Oras madihita damang dainang, salam sejahtera, salam sehat, tapasa darohat tamartanya kita. Dami ni debata na sumurong siyan saluhu na roha, ima mangaramo tiate-ate roha do pikram muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amen. Hurian ni Tuhan hata ni debata na sartuhita dia pala partikenon. Dienek may siyan barita nauli na sinura di si Matius bidu 10 alu. Amuka may siya na 15 masuk 1:20 odo hata ni Tuhan. Alay molo mardosa dongami topok jala ajar ibana. Holan hamu padua. Molo ditangiok ko dapat hodo ibana gabi dongamu muse. Alay anggoso ditangiok ko arahom ma dongamu sada manang dua. Asa hinatidap ko ni dua manang tulu halak nasa hata. Alay moloso ditangihon nang nasida pabuah ma tu nasa huriay. Moloso ditangihon nang huriay etong maibana songon perbegu jala si jalobeo. Situtudo nahudokot tuhamu. Nasa nahiyotom muna ditanoon ho may tarihon nang dibanwa gijang. Jala nasa na pinalua muna ditanoon saut may malua nang dibanwa gijang. Akup ni hudok ma dihamu. Molo mardos ni roha manang dua siyak kamu ditanoon. Tumangyakon manang hata diape. Jalo muna doi siyan damang na dibanwa gijangi. Ayanggo pungu dua manang tolu pe marhite-hite guarhu. Say donganak kudo nasida ido yanggo sahana. Damang dainang na hinolongan di bagasa Tuhan ta Jesus Kristus. Totu di bagasan parngulun na tandalani di bagasan ari-arita. Saya dongdo dongata na taboto mangulaw na sunadinggan. Alay memang bako na do molodongan na tahaulongi mangulaw na sudinggan. Adong do di bagat sa roha do pikrata rasa segan, rasa sungkan paingoton. Buasa mabir hita tersinggung, mabir hita ibana muruk, mabir hita dang dijalo ibana akapadapot ta. Doho akala na asing dope. Jala somal na gabi tapasob budoy. Hape molo tapasob budongan na tahonongi ho di bagasan akadusa do pangalahona na soture. Gabi doho dohita di simardosa. Dihita saluhu na kadamang dainang. Dihata ni Tuhan na mamakulingi hita dia pala partikyanon. Sadapuda na pinasa ni Tuhan Yesus Kristus na ikot ulahunot ta. Jala po daw sa sitong na ikumasa doon dito nga tongan ni Huria. Na marlapatan pagkubasyon paingoton akka namaralo siya dala ni debata sada ulaon ni Huria doi nekot ulaon ni Huria di bagasan ganup ari. Damang dainang dido imat Tuhan Yesus do dihata ni Tuhanon. Molo adong dongat tanasala manang isepe iko paingotot ta do nasida asa mulak tudalanna. Asa gabe tigor ngoluna, asa gabe hot ibana partohap di harajan ni debata. Parjolo na kaning edokon secara pribadi manang opak mata. Ale mulo dang ditangihon, tatugyud dua manang telu halak. Asa gabi adong sitidangi
Napa tolu langkah selanjutnya molo dang ditangi otong dak oloy bana pau barohana. Bui tapa saha tu na asing. Manang tatitikon tapa botohon. Ito ngatongan ni huria. Ale molo tong do ibana. Dang marnamu ba di bagasan parngolon na. Bodo dohorot tay bana gabi si jalo beo. Manang jol mana somanada debata. Na dihita sa lura kadamang day nang nalong di bagas sa Tuhan Yesus Kristus. Dihata ni Tuhanon, totong do musenang di paingo ima Tuhan Yesus Kristus, nasa natatangyak kon di bagasan guarni debata, di bagasan guarni Yesus Kristus, naikot ima tangono ni Yesus Kristus doy. Jala naikot alusan na. Bahkan di bagasan ayat 20, didokon ay anggo pungu dua manang tulu pemarhite te guarhu say dong anak kudo na sida. Nomor 8, molor ado akajon manaporsea di bagasan parngoluon. Di tonga-tonga rumah tangga, dongan ni Yesus do akajon manaporsea. Dan ditadikon. Alin itu hita ada mang denang nalong di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Ahado nanaing putihot tamutihan na arga. Siya jamita na tolhas tuhita dia pala partikenon. Na parjolo sa hali jamitaon patorakot tuhita adong gua rumangna. Parjolo jolma na porsia ikototong pengoton dongan na asamuba. On ulot ka. Tanggung jawab dia ka jolma na porsia pengoton na kadongan na. Dang lomoruhan ni debata jolma na mardosai mata di bagasa dosana alay di hagiot to debatado adong hamubaw ni roka manopo lomo ni rohani debata muba. Maka yang terpenting adalah tugas kita ketika ada orang di dalam kesalahannya siapapun dia, jangan pernah kita pikirkan soal ketersinggungannya dahulu. Tetapi yang terpenting adalah bagaimana kita mengingatkan dia tanpa tersinggung. Oma, iko marbisuk kita. Tapatan na pengoton ida da pailahon. Alay gudang no sonaryon. Di pengo imadongan na nanang dalan na pailahon. Anggo daw, parjulo sa hali secara pribadi. Aso nang may libana. On ulot na manginaw. Siapapun dia, kita mengingatkan orang supaya dia berubah, supaya dia bertobat, supaya dia kembali ke jalan yang benar sesuai dengan kehendak Tuhan. Nah, paduahon satu kepastian yang diberikan oleh Yesus Kristus tu kita. Ala najul manaporsia hita sila kita pengot tendongata. Nah, paduahon dipastihon ni Tuhan Yesus nasa natapangido tu damang ditangihon. Ini yang luar biasa. Bagian kita adalah menerima pemberian Allah yang begitu luar biasa. Pemberian Tuhan di bagasan parngoluo. Asa tajalo akka bagiatta. Hobar tulomo ni rohani debata ikut tapangido do. Tapangido marhite-hite na martangnya kita rak di tonga-tonga parumah tanggaon. Tapangido marhite-hite na martangnya kita di bagas joro ni debata. Alena pasti asa di leon ima debata narikot di bagasan parngulota ala naung jol mana porsia kita iko ima patu paut tado ulahonot tado mangido tu debata akan narikot di bagasan parngoluo. Maka Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, jami tahun takas madok tuak kajun mana porsea ulau dia kajun mana porsea dada ulau memikir dirina sendiri alai perjulu sahali ulau dijol mana porsea i paingoton ak kajun mana lilu asa mubah asa manada dalan sok doi masakak mirohani di bata. Maka ketika kita sudah melakukan tugas dan tanggung jawab kita,
yang menjadi bagian kita juga akan kita terima. Nomor 8. Dang marisuang akaulota, atau rejeki yang seharusnya menjadi bagian kita, Tuhan pasti berikan dengan catatan kita mau meminta kepada Tuhan. Alina manginang tapangido akan narekok di bagasan parngolota, tapaingot dongata asa saluhuna gabe partohap di raja ni debata. Amen martangya kita. Moliate Tuhan upasahat tami tuho nungataruli hamar hite hatam. Paso-paso ami Tuhan asa mangulan hatamon di bagasan ngolu nami sigadupari. Di bagasan Kristus Yesus martangya kami tuho. Amin. Oras salam sehat Tuhan Yesus mamasu-masu hita saluhuna.